Good evening, Jai Shri Mataji, everybody. Welcome to today's evening meditation. สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การนั่งสมาธิร่วมกันกับพี่น้องสหจะโยคีในเย็นวันพุธค่ะ Today it's going to be more relaxed kind of session because we want to meditate with the music. วันนี้การนั่งสมาธิของเราจะค่อนข้างผ่อนคลายนะคะเพราะเราจะนั่งสมาธิกับเสียงดนตรีค่ะ So we will very briefly talk about how we can use music to improve our meditation. เราจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะว่าการนั่งสมาธิกับเสียงดนตรีค่ะเสียงดนตรีจะช่วยในการเข้าสมาธิได้อย่างไร So before we jump into it, let's raise our Kundalini and take collective bandhan. ก่อนจะไปถึงตรงนั้นให้เรายกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะ So if you have a foot soaking ball already ready, you can start your foot soaking also. ถ้าท่านใดเตรียมอุปกรณ์สำหรับแช่เท้าแล้วนะคะเราจะสามารถแช่เท้าได้เลยค่ะ I have it ready, so my feet is already in the water in the ball. ค่ะตอนนี้คุณนาเจสแช่เท้าแล้วนะคะ So in this state, let us first sing 3 Mahamantra and then we will say Ganesh Mantra. So 3 Mahamantra. เราจะร้อง3มหามันตราตามด้วยสีกเนชามันตราค่ะ Om Ame Sakshat Sri Mahalakshmi Mahasaraswati Mahakali Trigunatmika Dalini Sakrat Sri Adi Shakti Mataji Sri Nirmala Devi Namo Namaha Om Tvameva Sakshat Sri Kalki Sakshat Sri Adi Shakti Mataji Sri Nirmala Devi Namo Namaha Om Tvameva Sakshat Sri Kalki Sakshat Sri Sahasrar
स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः श्री निर्मला देव्यै नमो नमः श्री निर्मला देव्यै नमो नमः. Now we'll say Sri Ganesh mantra. ต่อไปศรีกเนชามันตราค่ะ Om Tvameva Sakshat Sri Ganesha Sakshat Sri Adi Shakti Mataji Sri Nirmala Devi Namo Namaha. We can pray to Sri Ganesha. O Ganesha, please establish us in peace and quietness today in this evening meditation, so we can go deeper and understand more about this Sahaja Yoga meditation. ให้เราอธิษฐานต่อศรีกเนชาค่ะศรีกเนชาขอได้โปรดสถาปนาความสงบและความมั่นคงในสติของข้าพเจ้าให้เกิดขึ้นในการนั่งสมาธิในวันนี้ด้วยเถิด Okay, so as I mentioned, I'll briefly talk about because we want to do meditation with music today. So I'll just briefly just mention few things about music and Sahaja Yoga meditation. จะขอสรุปสั้นๆนะคะว่าสหจะโยคะของเรามีการนั่งสมาธิกับดนตรีค่ะ So at this level, we don't have to understand so many things. There are so many knowledge about this subject, but we don't have to understand everything. คือเราอาจจะยังไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดนะคะเพราะว่าในเรื่องของดนตรีในสหจะโยคะรวมทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องค่ะมันมีข้อมูลและความรู้มากมายมหาศาลค่ะ So we just need to understand that music is very deeply connected with our subtle system. เพียงแต่เราต้องเข้าใจตอนนี้ว่าดนตรีมีผลต่อระบบกายละเอียดของเราค่ะ So different music, different rags, different note, different instrument can nourish our each chakra differently. ในแต่ละเพลงค่ะแต่ละเครื่องดนตรีแต่ละรากะและแต่ละเสียงมีผลต่อจักระของเราแตกต่างกันไปค่ะ So our chakra vibrates at certain frequency, at certain quality, with certain quality. So similarly, music also vibrates at certain frequency, certain quality. So that's how they connect with each other. จักระแต่ละจักระค่ะมีการทำงานด้วยความถี่ที่แตกต่างกันเช่นเดียวกับดนตรีแต่ละโน้ตแต่ละเสียงค่ะซึ่งมีความถี่ที่แตกต่างกันไปดังนั้นการนั่งสมาธิกับดนตรีจึงมีความเชื่อมโยงกันค่ะ Like each chakra can be excited with certain instrument, more than the other instrument. So if like, okay, please translate. บางจักระค่ะสามารถกระตุ้นได้เสียงของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ So Muladhara chakra can be excited
better can by this instrument which is tabla. I don't know you know tabla or drum, leather percussion instrument. There are many types, but mostly we use tabla, dholak, drums, so that instrument helps with Muladhara chakra. จักระที่หนึ่งมูลธาระค่ะสามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยเสียงของเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งของอินเดียซึ่งเรียกว่ากลองทับบ้าค่ะแล้วก็จะมีกลองเสียงอื่นด้วยนะคะ So to stabilize our attention and be meditative on Muladhara, it's good to use these kind of percussion instruments like tabla, dholak. ในการที่เรานั่งสมาธิแล้วใช้กลองทับล่าค่ะจะช่วยให้สติของเรามั่นคงอยู่ได้ด้วยเนื่องจากว่าทับล่าจะช่วยให้มูลธาระแข็งแรงขึ้นค่ะ Similarly for Swadhisthana, sitar, santur, piano, I don't know if you know there's those instruments, but I mean I'm just telling. Please take note, and you can listen later on on YouTube. You will find a lot of sitar, santur for Swadhisthana chakra. ขณะที่จักระสมาธิฐานค่ะจักระที่สองสามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยเครื่องดนตรีอีก2ชนิดของอินเดียค่ะซึ่งเรียกว่าสิตากับซานตูค่ะ the sitar, the way the music flows, it reflects creativity and subtle movement of attention. If you sitar, then your attention becomes, because Swadhisthana is about attention, right? So to bring attention together, sitar is really good. จักระสมาธิฐานคือจักระของสติและความคิดสร้างสรรค์นะคะเพราะฉะนั้นสิตากับซานตูค่ะจะเป็นเครื่องดนตรีที่ช่วยให้คุณสมบัติของจักระสมาธิฐานปรับปรุงดีขึ้นค่ะ And for Nabi, there is harmonium or acoustic guitar or tanpura. Tanpura is the instrument which looks like sitar, but it gives the one particular chord while the musician play their instruments like sitar or whatever. It's like nice, very warm. It's like satisfying, generous and very balanced kind of music. Yeah. ค่ะส่วนจักระที่3คือนาบีค่ะจะมีเครื่องดนตรีคือฮาร์โมเนียมกับตาลปุระนะคะตาลปุระจะมีความคล้ายคลึงกับตัวสิตานิดนึงแต่ว่าจะให้เสียงที่มีความสงบมากกว่าแล้วก็มีความอบอุ่นมากกว่าเพราะว่าจักระนาบีคือจักระของความพึงพอใจค่ะ If you don't know Indian instrument, you might have heard like acoustic guitars. Acoustic guitars, it creates that emotional balance, warmth, and inner contentment. But it has to be the acoustic guitar, not the electric. Electric guitar can take you to quite right side also. So yeah, this is how instrument affects chakras. จริงๆมีเครื่องดนตรีอีกหลายชนิดนะคะซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่คล้ายๆกับเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้าแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เครื่องดนตรีไฟฟ้านะคะมันอธิบายยากนิดนึงว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถช่วยทำให้จักระของเรามีความสมดุลมากขึ้นนะคะเป็นเครื่องดนตรีของอินเดียค่ะ So likewise, quickly let me also talk about heart chakra. The element is air, so it's the flute or violin or cello. These instruments for the heart. It helps the heart chakra better. ส่วนจักระที่4ค่ะจักระเป็นจักระหัวใจนะคะมีฟลูตมีviolin, cello เชลโลค่ะเพราะว่าทั้ง3อันนี้ค่ะเป็นการใช้เสียงที่เกิดจากลมค่ะซึ่งหัวใจของเราเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับลมเช่นกันค่ะ So like you might have heard violin. When the violin is played very nicely, then you feel very emotional. The melody just flows. It's very strong emotions you get, right? So that's for the heart because it hits the heart. ถ้าใครได้เคยฟังเสียงฟลูตนะคะจะรู้สึกว่ามันจะให้เราโฟลว์ไปกับอารมณ์ได้อย่าง
มากเลยนะคะจะรู้สึกว่าหัวใจของเราเนี่ยโปรไปกับอารมณ์ของเสียงเพลงของฟลุตค่ะ and Vishuddhi is like more of human voice, many voice put together like choir of harmonies, and veena also is an instrument, Indian instrument, which also, if you don't know, looks like a sitar also, but it's not actually sitar. It's you cannot raise it high. It has a different look, little bit different look than sitar. So veena or choir or human voice, vajan, singing vajans and mantras also helps Vishuddhi. ต่อไปจักระที่ห้าคือจักระวิชุดีค่ะเป็นจักระของเสียงของมนุษย์นะคะมันจะมีเครื่องดนตรีซึ่งเรียกว่าวีนาค่ะซึ่งมีความคล้ายกับสิตาร์แต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็อาจจะดูเลซี่กว่านะคะแล้วก็การที่เราร้องบาจันก็เช่นกันค่ะเป็นการใช้เสียงของมนุษย์ที่ทำให้พัฒนาจักระที่ห้าได้ค่ะAnd then the agya is like the soft bell, ting, ting. Those kind of things can help agya, ส่วนจักระอากยาค่ะจะเป็นเสียงคล้ายๆแบบติ้งๆอะค่ะซึ่งทำให้จักระอากยาของเราสว่างและสงบขึ้นค่ะ And the Sahasrara is a mix of a complete symphony of all the music, right? And then ultimately it also leads to the silence. Silence itself is a music on Sahasrara. ส่วนสหัสราระค่ะจักระที่7จักระสุดท้ายมันจะเป็นการรวมกันของเสียงทุกเสียงในแต่ละจักระค่ะเมื่อเสียงทุกเสียงรวมกันเข้ามาค่ะจะกลายเป็นความเงียบซึ่งเสียงของสหัสราระก็คือความเงียบค่ะ So to help, I mean, all kind of music may not be good, so we have to understand. So some music can take you to left side, some music can take you to too much into right side, which makes you dance and jump and all. So these are not balanced. And as you continue meditating, you will understand more about which music is better. Especially the Indian classical musics are good for your balancing your chakras and your system. ค่ะไม่ใช่ว่าเพลงทุกเพลงนะคะจะทำให้เราสมดุลได้บางประเภทของเพลงอะค่ะอาจจะทำให้เราไปทางซ้ายไปทางอารมณ์ความรู้สึกเศร้าหรือว่าเสียใจเกินไปนะคะบางเพลงก็ทำให้เราไปทางขวามากเกินไปมีความตื่นตัวแล้วก็ร้อนแล้วก็ตื่นเต้นมากเกินไปอะค่ะดังนั้นถ้าเรานั่งสมาธิไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้ว่าดนตรีแบบไหนที่ทำให้เราอยู่ในความสมดุลนะคะโดยเฉพาะดนตรีที่เป็นอินเดียนคลาสสิกอะค่ะจะทำให้เราเข้าสู่สมดุลได้ง่ายขึ้นค่ะ So as I mentioned, different rag, different associated with different times of the day and emotions and all. So in Sahaja Yoga, certain rags we connect strongly sometimes, but sometimes you may not connect to that rag, so depending on the time it excites different chakra, right? So deep meditation, sometimes a rag can put you in a very deep meditation. Sometimes it can make you joyful and very lovely, so it has different effect in our chakra. ในขณะที่เพลงของอินเดียนที่เรียกว่ารากะค่ะมันก็มีความขึ้นอยู่กับเวลาที่เราฟังด้วยนะคะบางครั้งเราฟังเพลงรากะของอินเดียค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่ากระตุ้นจักระนั้นและทำให้เราสามารถเข้าสู่สมาธิได้ลึกมากหรือบางเวลาที่เราฟังรากะเดียวกันค่ะเราอาจจะรู้สึกถึงความปิติสุขหรือว่าความอบอุ่นความสนุกสนานซึ่งแต่ละรากะค่ะก็กระตุ้นแต่ละจักระ So ultimately how you judge is a music that puts you into thoughtless awareness and strengthens our connection with the spirit. That is the best music. We have to, when we just meditate, put our attention on top of our head and then listen the music. If we become thoughtless, if it connects us to the spirit, then that is the best music for our meditation.
ดังนั้นดนตรีที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะคือดนตรีที่ทำให้เราสามารถเข้าสู่สภาวะสมาธิที่ลึกได้ถ้าเราฟังดนตรีไหนแล้วทำให้เราปล่อยวางและสามารถเข้าสู่สภาวะสมาธิที่ลึกได้โดยไม่ต้องคิดอะไรนะคะทำให้เราเข้าสมาธิได้ง่ายงั้นแปลว่าเป็นดนตรีที่ดีที่สุดค่ะสำหรับการนั่งสมาธิ So without talking too much now, let us all get into meditation on music, and let's see how we feel. Okay, I'll just play a music, and then just listen to it. Try to put attention on Sasrara, and you might feel you are listening it from the Sasrara. So whenever we cannot meditate, okay, so please translate. I might talk too long. Sorry. ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ดนตรีเนี่ยนะคะในการเข้าสมาธิด้วยการเพียงแค่ฟังนะคะผ่านสหัสราระและลองสังเกตไวเบรชั่นของตัวเองค่ะ So when we use music is every time you don't feel thoughtless, it is difficult for you to feel thoughtless and there is a lot of thoughts coming into the head. Then that time if you just listen to music, put attention on top of the head and then try to listen from the sasrara, then the music can bring you back into getting thoughtless. ในเวลาที่เราไม่สามารถจะเอาสติเข้าสู่ภายในได้นะคะการใช้ดนตรีก็เป็นเทคนิคนึงค่ะที่ทำให้สติของเราเข้าสู่ภายในได้ค่ะ So let's try that. Let's put our attention on top of our head and listen to this music. ค่ะให้เรานำสติไว้บนสหัสราระค่ะแล้วลองฟังเพลงจากบนสหัสราระค่ะ So in this music we have tabla, the guy playing the drum, that's the tabla, and then the main guy is playing sitar, and behind the main guy, if you can see the picture in the screen, behind the main guy who is playing the sitar is the tanpura. He is giving the chord, the bass chord that should go throughout. That's the tanpura. So we have, you see, 3 chakras already in this. So what we're trying to do is with the sitar, we're trying to improve our attention, Swadhisthana chakra, and then we are also having the support of Muladhara, the tabla, Muladhara chakra, yeah, for this meditation. ดนตรีนี้ค่ะมีเครื่องดนตรี3ชิ้นนะคะก็คือทับลาดที่ช่วยจะพัฒนาจักระมูลธาระมีสีตาแล้วก็มีตาลปุระค่ะซึ่งเป็นเหมือนกีตาร์ที่มีคอร์ดนะคะเพราะฉะนั้นในเครื่องดนตรี3อันนี้จะช่วยพัฒนาจักระของเราอย่างน้อย2จักระค่ะก็คือทับลาแล้วก็สีตาแล้วก็ตัวตาลปุระค่ะLet's get into meditation.
हमारे घराने की बड़ी खास मंदिर से माता जी पहली बार आपके सामने बजा रहा हूँ ये हमारे पड़दादा रोज बड़ा डाला
Okay, so that was meditating with sitar and tabla. I hope you could really improve your attention. As I mentioned, you see the tabla was supporting, so tabla was working on our muladhara and establishing properly ourselves in our muladhara, and then the sitar was helping us, deepen our attention, because sitar is about Swadhisthana, so it's working on our Swadhisthana and giving us deep attention in our meditation. So hope you experience that. ค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประสบการณ์การนั่งสมาธิกับมิวสิกที่เป็นคลาสสิคอลอินเดียนนะคะ ในเพลงนี้จะมีทับล่าที่ช่วยพัฒนาคุณสมบัติของจักรมูลธาระแล้วก็สิตาซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ดึงสติของเรานะคะซึ่งก็คือจักรสวาทิสถานค่ะ So now we will continue to meditate with a very short speech of Sri Mataji, where she is talking about our spirit, which is absolute peaceful. ต่อไปเราจะนั่งสมาธิกับการดูทอล์กของคุณแม่ศรีมาตาจีนะคะ ก่อนอื่นให้เราล้างเท้าแล้วนำกะละมังไว้ข้างๆค่ะ แล้วเราจะดูวิดีโอของคุณแม่ด้วยการนำสติไว้ที่สหสราระค่ะ There is no subtitle for this video, so and it's only about 4 minutes. So maybe at the end we will just summarize in English and Thai. Okay, hope that is fine. If you just ค่ะในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะประมาณ4 นาทีซึ่งมันไม่มีซับไตเติลเป็นภาษาไทยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราฟังอะค่ะให้เราฟังผ่านสหสราระนะคะซึมซับไวเบชั่นแล้วตอนสุดท้ายเราจะสรุปให้ฟังอีกทีค่ะ So if you don't understand and if you don't understand English, so you can just put your attention on top of the head and then listen like you are listening to the music, so it will help clear everything in our system. ถ้าเราฟังด้วยภาษาอังกฤษไม่เข้าใจนะคะให้เรานำสติไว้บนสหสราระค่ะแล้วฟังทอล์กของคุณแม่เสมือนกับที่เราฟังดนตรีเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นการซึมซับไวเบชั่นในการช่วยชำระล้างจักระเราได้เช่นกันค่ะ The peace has to be within to begin with. You have to be peaceful within yourself. If you are not peaceful, if you are playing tricks with your ego, if you are just satisfying yourself saying that you are peaceful, you are sadly mistaken. Peace is to be enjoyed within yourself. It is to be felt within yourself. So do not give wrong satisfactions to yourself. Do not give false notions to yourself. Don't cheat yourself. Peace has to be felt within yourself. And if you are not feeling that, you shouldn't come and ask me, Mother, why am I not feeling? Because I'm not going to tell you that's something wrong with you. You have to work it out that you should feel peaceful within yourself. It is not that if you have too much of silence outside, you feel peaceful. The peace has to be within yourself. You have it. Your spirit is absolutely peaceful, avyatra, without restlessness. There's no restlessness in your spirit. Absolutely peaceful and steady. It is for you to feel it. It is not for anybody else to certify you. This is one thing.
Secondly, when I'm telling you something, you think I'm not telling you. It doesn't register in your brain. You think I'm telling it to XYZ, but not to you. You are not in it. That's another sign there is no peace. Because there is no peace, there's no registration. Whatever goes into your head, that is going to work out. But what I find that people have concave personalities. Then they receive it. Those who have convex personalities do not register anything. The registration is so poor that whatever I say doesn't have any effect on them. Otherwise, whatever I say is a mantra. It should have direct effect on you, and you should feel that effect, that penetration within you. But as if it is for somebody else, as if it is not for you. This shows there is no peace within you. Only the peace within can register whatever is auspicious, whatever is nourishing for your growth. So try to make peace with yourself. Do not fight with yourself. Why should I do it? I'm so bad. I should not have done it. All these things you should not do. Try not to fight with yourself, first of all. Then you fight with me. Why am I like this? Why should it be like this with me? Why is it I catch? Why? How am I to answer such a question? It's very aggressive. I think it's very aggressive attitude of many surgeons to come and ask me such a question. Why? Because I can't tell you what's wrong with you. It's not in my culture. You should find yourself what's wrong with you. But it's not what's wrong with you is the problem. What's right with you is the attitude. Whatever is right with you, put your foot on that, establish yourself on that point, and then develop yourself higher. Okay, so this was a very short speech on the peace. Hope some of you could understand. For those who didn't understand, let me just summarize it. ค่ะเป็นทอล์กของคุณแม่ที่ค่อนข้างจะสั้นนะคะหวังว่าบางท่านน่าจะเข้าใจแต่ว่าถ้าท่านที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังค่ะ So basically what Srimataji was trying to say is that we have to be peaceful, and then the peace is already there inside us. สิ่งที่คุณแม่ต้องการจะสื่อก็คือเราต้องเข้าถึงความสงบภายในนะคะซึ่งความสงบภายในมันอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วค่ะ So she's saying like it is not that you get peace when you are in a peaceful environment, when you are in the jungle, when you are in the forest, when you are in the mountain. It is not that peace that you get when you are there, but the peace is something that is inside within us that we have to recognize. We have to find that, and that can be anywhere in a big crowd, in a place where you're working, where many people are making noise, shouting, but you should find that the peace that is inside us, we should find ourselves. ความสงบสุขอยู่ภายในของเรานะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในที่คนหนาแน่นแค่ไหนอยู่ในที่เสียงดังหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอย่างไรก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะไม่สามารถหาความสงบสุขภายในนะคะเราจะสามารถมีความสงบสุขภายในขณะที่อยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้เช่นเดียวกับที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบสุขหรืออยู่ในป่าในสถานที่เงียบ
So we all know our spirit is very, very peaceful. So basically Sri Mataji is saying we have to try to be peaceful. We have to try to be the spirit within us, so that we can understand through meditation. ซึ่งจิตวิญญาณก็คือความสงบสุขภายในนะคะดังนั้นเราจึงต้องอยู่กับจิตวิญญาณภายในเพื่อความสงบสุขเมื่อนั้นเราถึงจะพบกับสัจธรรมหรือว่าความจริงค่ะ So now we have all the instrument to help us get into meditation and then be peaceful. Like today we learn about how to use music to go deep and then to be peaceful. So let's continue again for another 4-5 minutes listening to this again very beautiful tabla and sitar, and we go deep into meditation for about 5 minutes and then we'll end out our meditation for today. ค่ะตอนนี้เราก็คือมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถเข้าสู่ความสงบสุขภายในได้แล้วนะคะดังนั้นเราจะลองใช้เพลงอีกเพลงหนึ่งค่ะซึ่งเป็นเพลงที่ใช้กลองทับบล่าและสิตานะคะเป็นเพลงที่สวยงามมากที่จะสามารถทำให้เราเข้าสู่สภาวะสติรู้และสงบสุขภายในได้ค่ะเพลงนี้จะประมาณ5นาทีเราจะนั่งสมาธิโดยการตั้งสติไว้บนศาสนาและฟังเพลงนี้ด้วยกันค่ะ Thank you.
Okay, so this brings to the end of our today's meditation program. Yes. ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของการนั่งสมาธิร่วมกันแล้วค่ะ So hope you all enjoyed the meditation and we have learned few things. Let me recap. ค่ะหวังว่าทุกท่านคงได้รับประสบการณ์ที่ดีในการนั่งสมาธิร่วมกันในวันนี้ค่ะ So first thing is we can use music to go deeper into meditation to help with the meditation. Just play the music and listen to it and then try to meditate. And once you are more thoughtless than before listening to music, then you can close the music and then continue to meditate in thoughtless awareness. So that's one way. ค่ะขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะก็คือถ้าเราไม่สามารถเข้าสู่สมาธิได้เราสามารถใช้ดนตรีค่ะในการช่วยทำให้สติของเราเข้าสู่ภายในได้นะคะและเมื่อสติของเราเข้าสู่ภายในได้แล้วเราก็สามารถปิดดนตรีแล้วนั่งอยู่ในความเงียบค่ะ And then the second thing we learned today from Srimataji's speech, that is the peace is there within us already. You know, we just have to understand, we just have to know and find that peace inside. So there is no need to look for peace outside, go to different places and look for peace, but peace is already there. We just have to identify with it and then know that. ค่ะอย่างที่สองจากคำสอนของคุณแม่สีมาตาจีค่ะเราต้องระลึกและจดจำให้ได้เสมอค่ะว่าจิตวิญญาณคือความสงบสุขภายในเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาความสงบสุขจากภายนอกค่ะเราต้องมั่นใจว่าเรามีความสงบสุขภายในเพราะเราคือจิตวิญญาณและเราต้องหาความสงบสุขภายในให้เจอค่ะ Okay, with that message, let's end today's meditation. I wish you a very, very peaceful and meditative life ahead. Jai Shri Mataji, good night. Let's take raise our Kundalini and collect Bandhan. ค่ะให้หวังว่าทุกท่านคงได้รับประสบการณ์ที่ดีในวันนี้นะคะเราจะจบการนั่งสมาธิวันนี้ด้วยการยกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะ Jai Shri Mataji, good night, everybody. ค่ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกท่านเจชิมาตาจี